kemarin ini ada item baru di sini, dapat fireplace, jadi seperti tempat api ya guys. Jadi ini saya mau draw gacha-gacha, kita lihat kalau bisa sih sebelum 10.000 pers kita udah dapat ya, jadi lebih untung. Jadi ini kita coba aja, saya gacha dulu. Kurang ya guys ya. Bentar, saya klaim dulu. Saya klaim dulu dari sini. Bentar, biar bisa. Koin, jadi dia minimal 100 baru dapat, istilahnya pokoknya 10 kali draw lah. Jadi kita tes draw dulu. Ini kita dapat sesuatu item ya. Di sini ini ada tulis congratulations branded. Hore, kita dapat haki. Jadi di video selanjutnya saya akan bikin video haki ya, tentang haki. Jadi kita dapat haki. Oke, laki sekali saya hari ini. Nah, kita draw lagi. Kita cari ini biar dapat tungku apinya ya. Jadi apa yang diharap-harapkan ternyata dapat ya. Permanen. Ini ada dapat lagi permanen ghost doll. Kita draw lagi. Lagi, mudah-mudahan langsung dapat ini ya, yang ini ya guys. Fire belum lagi guys, kita coba lagi, tapi aku udah happy sih karena udah dapat hati itu ya. Jadi kita nggak usah tukar lagi. Ini ada lagi tulis congratulations to Brandon. Jadi kita lihat lagi, tunggu. Oh bukan, ini dapat wallpaper. Kita coba lagi, draw lagi. Ada, kita draw lagi. Ini ada congratulations lagi to Brandon. Kita lihat lagi, tungku api. Yes, tungku api. Kita nggak usah draw lagi ya guys. Jadi sisa koinnya itu kita simpan aja untuk di event berikutnya. Jadi ini nanti saya letakkan di rumah. Jadi saya balik dari rumah dulu. Untuk ke rumah kita lihat, kita taruh di tungkunya dulu di rumah ya. Nah, kita udah sampai di depan rumah. Masuk, kita taruh dulu itu perapiannya. Kita coba taruh ya guys perapiannya. Sorry di decorate.
lumayan besar ya perapiannya ya guys. Taruh. Oke, kita lihat. Begini dia guys, bentuknya bagus sekali. Oh, di sini ada tombol untuk bisa ngambil barang. Coba kita tes. Oh, dapat kakek sama. Ya kita tengok dari sini aja lebih gampang ya. Kakek sama tempat makan. Nah, tadi dapat kakek ini energi 5 sama ini energinya 15 Christmas sticky candy. Jadi ini bisa diambil lagi setelah 14 jam berikutnya ya guys. Jadi itu aja video saya kali ini untuk review Enigma di Christmas event. See you in the next video. Have a nice day. Goodbye.